Kroatien ist mein liebes Heimatland, wo vom Annaberg man schaut ins weite Land, wo die Menschen Witam Was, Rostomili, są Teroski w Łożeszu. Jest z nami Kefer. Udało się, bo na poprzednich tajlikach nie było, a Teroski zaś możemy realizować. No i widzicie tu nowo autorsko śląsko treska ze śląskiej rajzy. Można kiedyś będziemy coś robić, jakiś geszeft. Na razie to jest ino do nas. Będą kolejne, myślę. No to dobre, dzisiaj Łożesze, zapraszam. Łożesze to 20-tysięczne miasto w krysie mikołowskim od 1999 w tym krysie. Miejscowość wspomniano po raz pierwszy w XV stuleciu. Łożesze uzyskały w 1956 roku status osiedla, czyli czegoś pośredniego pomiędzy wsią a miastem. Prawa miejskie uzyskały w 1962 roku. Miasto rozrosło się głównie dzięki dołączeniu do niego w 1975 roku gminy Gardawice, do której należało pora wsiów. O historii wszystkich tajlów opowiem we filmie. Łożesze leży kole 30 km od Katowic. Za nami Panielicki Kościół Świętego Ducha z 1913 roku, wybudowany w wiejskim stylu mecklenbursko-pomorskim. Pieniądze na to dali Hegenszajtowie, znacie ich z poprzedniego tajlika, ze Ornuntowic. I w krysie mikołowskim są dwa wanielickie kościoły, tutaj i w Mikołowie. Wanieliki na tych ziemiach były od początku reformacji, od XVI stulecia. Farożem jest tu kapelunek Henryk Reske, pozdrowią go, mono mnie ogląda, znamy się, dyskutowaliśmy pora razy. Przodzi Łożesze, ta parafia należała do Mikołowskiego kościoła panielickiego, kaj będziemy, myślę już, że za tydzień. No niestety, jak widzicie, kościół jest w remoncie, nie wlezymy też dryny. No, mógłbym pójść do faroża, ale jest niedziela, nie chcę mu przeszkadzać. No, mały kościółek, jeszcze filia jest w Czerwionce-Leszczynach. No, genau nie wiem, albo w Czerwionce, albo w Leszczynach, to wiadomo, to kiedyś były osobne miejscowości. No i tak się to prezentuje. Fajnie, że tu właśnie na Śląsku są i wanieliki, i katoliki, i jest ta sztama międzykonfesyjna. Kuknijcie się tu przede mną i na prawo. Tu jest kościół Nawiedzenia Najświętszej Panienki, budowany w latach 1926-1930. Kuknijcie się tu. Weronika, pokaż tu widzą. Ale my jadymy do większego, starszego i ciekawszego kościoła. Jadymy. Zobaczcie Łożesze. Amt przed nami. Urząd. Jadymy tu na rondzie, elegancko. Kierunek prawo, kierunek na Łaziska, wracamy, ale sumy całki czas Orzeszu, Urząd Miasta. Drugi rzymskokatolicki kościół w Łożeszu, można dzisiaj powiedzieć, że w centrum Łożeszu, bo roztomajte tajle są sztattajle, można powiedzieć, które za chwilę zobaczycie. To jest kościół Świętego Wawrzyńca na górce Świętego Wawrzyńca, na takim małym wierchu. W odróżnieniu od góry Świętego Wawrzyńca, to ono i tam podjadymy. Kościół Świętego Wawrzyńca najprawdopodobniej został zbudowany w 1590 roku i to prezentuje styl gotycko-renesansowy. Do 1628 był w rękach wanielików. Nieskorzy katoliki przejęły zaniedbany, zniszczony po wojnie 30-letniej. No i tak to nieskorzy był katolicki kościółek. Dziś
mniejszy od tamtego, który żeście widzieli po drodze nawiedzenia Panienki, a tu mamy taki malutki, klimatyczny na górce kościółek. Auto w lesie, a my idziemy, próbujemy dostać się pod Góra Świętego Wawrzyńca. Widzicie tu w Łożeszu mnóstwo lasów i to jest ten zielony Śląsk, o którym dużo godą. Roztomili, łażymy po tym lesie i nie widzimy. Tak mi się zdo, że to jest to, że to tak wysoko leży, 357 metrów nad poziomem morza. Po prostu wysokość względno tego jest nisko, tam pora metrów, bo my się nie musieli fest spinać. I szajbnicie Łożeszoki i ci, co tu się bardziej znają, bo i oni ma ze Łożesza i no ze Łazisk, a w Łaziskach też no do lata mieszkam. Kaje ta Góra Świętego Wawrzyńca, kaje ten wierch, a może to jest to, po prostu no wysokość bezwzględno jest 357, a względno pora metrów. Za mną widzicie huta szkła, można powiedzieć Glaswerk, a tu pola uprawne już po żniwach i Roztomili. Tu może na bok zejdziesz, bo tu auta jadą. Roztomili pierwszy werk huta szkła była tu w 1719 roku. Pod koniec XIX stulecia były tu 4 werki. W 1838 roku Franz Winkler założył werk żelaza. Nie skorzej to zostało przemianowane na Glaswerk. Były też roztomajte gruby, Łożesze, Jaśkowice, Zawada i nie skorzej te kilkanaście grubów złączono w jedna gruba Fryderyk Łożesze, Friedrich Łożesze. I tak to mamy ta industrio, znów natura, to co godą. I zaś chciano postawić, budować gruba tam we południowych Tajlach, Woszczyce, Królówka, Zgoń, tam będziemy zaraz, ale mieszkańcy nie chcieli. Nie chcieli, żeby zaś stanęła tu gruba. Bo ostatnie pokłady węgla wydobywano stąd w okresie międzywojennym. A tu niedaleko jest granica z Wornontowicami. Widzieli, żeście Tajlik, a jak nie, no to zaproszę. Tydzień temu że, my tam byli, to jest gruba Budryk. Gruba, jedna z najmłodszych grubów. Tam jest w Łaziskach kolejno gruba. Złoża węgla są, ale nie każdy chce, by fedrowano, bo wiadomo, szkody grubskie i tak dalej. No to mamy dzisiaj ino ten Glaswerk. Ludkowie Łożesze to jest największe miasto w Krysie Mikołowskim, mimo że Mikołów jest stolicą tego krysu, ale mieszkańców ma tyle co Łaziska, około 20 000 i teraz jadymy, a jest takie srogi i Łożesze z kulitych stadtajlów, które głównie w 75 roku przyłączono, jak przyłączano gmina Gardawice, no i te tajle to są takie istne wsie. No i teraz jadymy do pierwszej tej tajli. Tych tajlów mamy no, Łożesze i Jaśkowice to są dzielnice, a pozostałe 8 tajlów to są sołectwa, to są wsie. I one, mimo że są w granicach Łożesza, to mogą mieć sołtysa, mają sołtysa, to są osobne wsie, to są istne wsie. Zobaczycie tam też pola, no ono je po żniwach, to nie zobaczycie, ale teraz jadymy do Zowiści. Jeszcze tu Glajzy, mamy Bana. No i zobaczcie jako fajnisto, co to jest Feuerwehra, ja? Star, zobaczcie, jadymy bez las, teraz do Stadtteili Zowiść, 4. gang, Zowiść, jadymy tam do takiego pałacu, zobaczycie, a mono będziecie widzieć, jakaś to wam pokorza, bo podjadymy, zobaczymy, 18 stolecie pałac, rozwinięte wsie, by wam godą, kiedy dana wieś powstała i kiedy przełączono ją
do Łożeszo. I Zowieść powstała w XVI stoleciu. No tu mamy już teren zabudowany, ale i tak dużo jadymy 50 w XVI stoleciu, a do Łożeszo dołączono w 1975 roku jako, bo była tajlą Gardawic, a Gardawice w 75 przyłączono. No i tak jadymy sobie bez las i zaroski będziemy Zowieści i po leku pokorza wam wszystkie te tajle, obiadymy se po leku i na koniec Jaśkowice, tak skończymy. Łożesze żeście widzieli, czyli centrum. No i przed nami Zawić, pogodą, no i macie tu tabula, zobacz, tabula. Po polsku Zawić i żałuję, że po śląsku nie ma tego nazewnictwa, bo powinno też być Zowieść. No i jadymy jeszcze wiele, 5 minut i będzie pałac. Oto pałac z XVIII stulecia, o którym rzekł wam godał. Dwie przebudowy były w 1911 i w 1955, kiedy adoptowano ten pałac na ośrodek leczniczo-wychowawczy, który dzisiaj tu jest. Ośrodek nosi cechy barokowe, a zasiadali tu też Hegenscheitowie, których znacie ze Warnontowic, ze poprzedniego tajlika. Obok pałacu zabudowania dworskie, no i tak to jest w Zowieści, rozwinięto Górnośląską wieś, dzisiaj w granicach Łożeszo. A ja chcę jeszcze pozdrowić mieszkanka Zowieści, kamratka Asia, mono ogląda. Jak ogląda, to pozdrowią, bo trzeba pozdrowiać kamratów, którzy mieszkają w takich zacnych śląskich stadtteilach, wsiach. Tu przy Ostrzodku mamy taki park, fajniście. To wygląda, oczywiście założenia parkowe były od początku tego pałacu, bo jak był pałac, no to też i był park. No i dba się o to, o ten kąsek górnośląskiej ziemi. Są my już teraz w Gardawicach, kolejną wieś XIV stulecia, w 1975 w granicach Łożeszo. Była to siedziba roztomajtych dzisiejszych stadtteilów Łożeszo. To była gmina Gardawice, która potem dostała się do Łożeszo. No i był tu też, o tu musimy kręcić, no nie wiem, chyba tam dali, był tu też Glaswerk, tak jak w Zowieści, że zapomniał powiedzieć, też był Glaswerk. Można powiedzieć, że Gardawice, no tam kolorze za mną, że Gardawice to, że Łożesze genau, to jest takie szklane miasto, można powiedzieć, bo roztomajte te Glaswerki były. A teraz jadymy do pałacu. Za płotem jest dwór z połowy XIX stulecia. To jest niestety teren prywatny. No, niby Einfart jest odewrzony, ale kamera tam, że dzwonił, nikt nie odbierał, nikt nie chce, żeby potem ktoś mnie pogonił, może jakieś psy tam są. Spróbujemy jeszcze z drugiej zajty zobaczyć, bo ponoć coś tam widać. I tu był w XVII stuleciu zamek. Na jego miejscu powstał ten pałac, dwór, jak to nazywają, ale to jest też ważne miejsce związane z moją familią. W Gardawicach przyszedł na świat mój praupa Józef. I jego ojciec, jego praupy Józefa, czyli mój praupa, a jak niektórzy wolą starzyk, albo dziadek, był hrabią na tym zamku. W 1891 roku. I ja szukam informacji, jak on się mianował, bo praupa Józef ma szrajbnięte w dokumentach ojciec nieznany. Ale z familijnych opowieści wiemy, że właśnie jego ojciec był hrabia, który tu zamieszkiwał. Z dokumentów wiem, że w tamtych latach to mógł być hrabia Hasse, bo Franz Winkler dał to hrabiemu Hasse. Wcześniej to był
Adler, ale to na początku tego pałacu. Może coś kiedyś więcej opowiem o tym pałacu. Może macie jakieś informacje i dogrzebia się do annałów historii familii. To jest ciekawa familia. Bo najprawdopodobniej praparaopa przybył tu z Niemiec. I takie są moje korzenie. Tam po prawej stronie ten pałac, co my na terenie prywatnym, że wjechał to jakaś hodowla drobiu. Może tam będziecie troszkę widzieć, nie chcę, tam po prawej zajdzie. Nie chcę za bardzo tu łazić, ale brama była odewrzona. Coś tam się przebijał, albo i nie widać. Na jesień, na podzień by było fajnie, nie byłoby tych drzew. To jest tam. Dobre, nic, jadymy. Mono kiedyś jeszcze tu przyjada. Mono mnie zaproszą i pogadamy o historii familii. Zobaczcie, Roztomili, żniwa, Górnośląsko wieś, kombajn, traktor, tu wszystko leci, mobilniok zleciał, trudno, jadymy. I Mościska przed nami, zaraz będzie tabula, Pokorzesz Weronika, Mościska, wieś XVI stulecia, a w granicach Łożesza od 1975 roku, nie wiem, Eli mnie słychać, bokser hałasuje, tu luft zasyso i zobaczcie te Mościska, tu był Glaswerk też, tak jak godą, Łożesze, miasto szkła. No i jadymy, zobaczcie ten landschaft, tu już po żniwach, a jo, po mobilniach sięgna, o, jednak te pasy, ja tu kajdali jechać, ja Mościska, a po tym co? A po tym Zgoń. Piękne górnośląskie lasy, doprawdy. No i mamy Zgoń. XIV stulecie, wieś powstała 1975 w granicach Łożesza. Wcześniej gmina Gardawic, Tajla Gardawic. Ej, widzicie się tu, jak wygląda Zgoń. A my będziemy podążać do Królówki. Roztomili, Gipko, był szrajbunek na tabuli. Królówka, nie wiem, czy żeście widzieli, ale są my w Królówce, wieś z XIII albo XIV stulecia w granicach Łożesza od 1975 roku. Tu można na ten landschaft Weronika pokazać. I co o tej wsi? Takie przeświadczenie jest, że niby jak Sobieski szedł na Wiedeń, to tu tędy szedł i bez to takie miano Królówka, ale prawda jest inksza. Trakt był kaj indziej i moim zdaniem to Poloki wymyśliły, żeby polonizować te tereny, które przed 1922 roku nie były polskie. Przez za czasów Sobieskiego tu była Habsbursko-Austryjo. I wszyscy o tym wiedzą, bo w szkołach się o tym nie godo. No w szkołach może powiedzą, że no tu Śląsk, no to była Polska. Wsi, co prawda, Polska tu była dopiero od 1922 roku. A teroski co? A teroski na Woszczyce. Zobaczcie jeszcze troszkę. Tu mamy rondo, ceglaste chałupy i na prawo jadymy na Woszczyce. Już my są w Woszczycach, zaśmy przegapili, ale tu jeszcze jest szrajbnięte Woszczyce. No, Woszczyce to największa Tajla Łożesza i najstarsza z XI stulecia. I w XIII stuleciu budowano tu klasztor cystersów, ale najazdy tatarskie potem zniszczyły to i cystersi osiedli w końcu w Rudach. Tam wiemy, jest słynny klasztor już pocysterski w Rudach Raciborskich. Była tu też huta żelaza, a teraz mamy tu takie rondo.
czyli najstarsza i największa tajla. I mamy fajny kościół i zaraz stanemy przy tym kościele i mono coś się dowiemy, bo jest to warte, by się tu zatrzymać. Ja i teraz tak ręczny, światła gaszymy i idziemy do kościoła. Sumy we wnętrzu kościoła we Włoszczycach. Dedykowany jest on apostołom Piotrowi i Paulowi. Apostoł powstał w 1880 roku, ale warto wspomnieć, że pierwsza parafia tu już była w 1003 roku, a w XII stuleciu był tu pierwszy kościół. No, czemu parafia tu, a kościół, no, mono i te tereny należały do inkszej parafii. No, 1000 lat odległe, to są odległe czasy, ale pamiętajmy, że 1003 to niedługo po tym, jak Śląsk w 863 roku przyjął chrzest z rąk Cyrila i Metodego, państwo wielkomorawskie, w którym znajdował się Śląsk. Więc 103 lata przodzi niż chrzest Polski. Piękny jest ten kościół. Te takie balkony, zobaczcie, to mi trochę wspomina wanilickie kościoły. Piękny, drewniany sufit pokoż, jak to wygląda. Ja jeszcze wam chwilkę powiem o stylu. Kościół jest budowany w stylu historyzmu z elementami neoromańskimi i neogotyckimi. Widzimy tu i cegła, i kamień. Jest to fest ciekawa świątynia. Powiem wam, ja się zachwycą. Te detale roztomajte, te drewno. Tu, no, widać, że to jest po remoncie. No to jademy teraz do pałacu. Sumy przed pałacem w Włoszczycach z XIX stulecia w stylu neobarokowym budowany. Przejęła go familia Szczepańskich, a teraz mieści się tu hotel i restauracja, ale przodzi w XVI stuleciu stał tu drzewiany dwór, ale niestety doszczętnie spłonął, tak jak to najczęściej bywa z drzewianymi zabytkami. I to jest atrakcyjne miejsce. Włoszczyce, Górnośląsko-Wieś. Prosto mi dali Włoszczyce, zobaczcie, po żniwach ta słoma. A jeszcze, że zapomniał powiedzieć, że Włoszczyce razem ze Gardawicami, ze gminą Gardawice w 1975 trafiły do Łożesza. A my zaroski powinni widzieć tabula ze szrajbunkiem Zazdrość. A już teraz mogę powiedzieć, no wyprzedza kolorza, ja troszkę zwolnia. Zazdrość to najmniejsza i najmłodsza sztattajla. Zazdrość powstała w XVIII stuleciu, a do Łożesza trafiła w 1973 roku. To 2 lata przodzi. Tu mamy Zazdrość, zobaczcie. Widzieli, żeście tabula, albo nie? Nie wiem, Eli Weronika pokazała żeś? Albo nie? Coś mi mignęło. To nie wiem, ale są my Zazdrości i możecie podziwiać, a tak jak Rzek powiedział, od 1973 do Łożesza. Do Łożesza należy. Troszkę tych kolorzów jest. Fajna pogoda, 30 stopni. Klara blenduje. My teraz po leku. Ja przyjadymy. Dotrzesz do miejsca docelowego. Zowada, widzicie. Tak to jest. I zaś pełno lasów. Te sztattajle oddzielają lasy. Zobaczcie, co przejeżdżamy, to bez las. Zowada powstała w XVI stuleciu, a od 1956 roku we granicach Łożesza. To zanim Łożesze uzyskały prawa miejskie, bo Łożesze, przypomnę, w 1962 uzyskały prawa miejskie, a Zowada już była w przodzie i była
tworzyła ta wieś właśnie, no przychodzi to gromada u Orzesze i wcielono ta zowada. Dobre, teraz widzicie zowada i dalej jadymy do kolejnej sztatajli. No zowada to jeszcze ta sołectwo, wieś, sołtysa, a teraz do Jaśkowic, kaj nie ma sołtysa, to jest ino sztatajla, ta korytnych dzielnica, bez sołtysa to nie ma sołectwo, no i za chwilę będziemy w Jaśkowicach, a tu motorcykle i wiejski landschaft górnośląskiej wsi, lasy, pola i tak to jest na Zielonym Śląsku. Jadymy! Rostomili, podoba mi się to! Widzicie, kartofle po śląsku, nie ziemniaki. Ino kartofle, no jak tu się godo, właśnie tu. I ja nie wiem jaki gang wbić i wszystko leci. Rostomili, co się dzieje? Śląskie szlajbunki, tak, to jest to. Kajmy są, Orzesze, Górny Śląsk. Nie, to jest owada, zaraz będzie Jaśkowice, ale to wszystko są Orzesze, jadymy. Ja się podniecą tym, właśnie widzicie, co się dzieje. Jadymy. Ludkowie, są my w Jaśkowicach, widzicie kościół, cmentarz, inaczej Kirchhof i Jaśkowice, XVI stolecie, od 1961 w granicach Łorzeszo. Kiedyś była tu huta cynku i gruba, Friedrich Grube. No i zobaczcie trochę ten landschaft, jak to wygląda. 300 metrów. Skręć w prawo. Ja, będziemy mieć glajzy. Rostomili, dziękuję wam za dziś. Widzicie teraz kościół nawiedzeniu panienki, o którym że wcześniej godał. Tu mamy Lidla, obok je zaraz Biedronka, teraz trzeba dać pozór, by się wbić do wolnej, jadymy. Tam był kościół wanielicki, ale zobaczcie, obok siebie Lidl i Biedronka. I oby ja się z wami żegnał. Za 150 Dzisiaj, Weronika, dzisiaj troszkę więcej tego auta, bo bez ostatniej tajliki w ogóle go nie było, a teraz w końcu się udało, bo to jest też, no i widzicie, New Beetle też pewnie zachwyca się, że młodszy jego, nie jest starszy jego ojciec, można powiedzieć, albo Volkswagen to jest to ojciec, albo matka. Dobre, za dużo godą, słuchajcie, żegnam się z wami i do następnego, myślę, że już w Mikołowie będziemy oglądać fajniste płonę. Pirsk!